Tsy magneky anazy ianakany ka foagna mila manambady vazaha tiako rô zany anareo tamin'ny taloha koa mbola nankare tianareo miariny zay le raha avanizo ny hitanà zany fa misy hina lasa anjoby lasa ny vazaha akory zany tsara aminazy ampapa rô olo manambady vazaha regny rô tonga andafika avake mijaly faty avake alefa gasy rô tsara be andraikako agny koa ohatry misy olo miaragna gasy zovy gasy rena zany koa zao izy vazaha ny héros njare ka gasy moko rô le tiako vazaha héros fa antsika to anariary are vazaha foa manambady vazaha foa ana tsy tiako anambady maboly namako rô gasy tiako hoe gasy karaza mitovy loko karaha anahy io ngitanà poulet de serre fa malazy va izy io ko ahanina ndraiky kory matary karaha jena atao vazaha foa ana tsy maintsy vazaha foa ataoko vadina tsy keko ana iaraka amy gasy zay ino ito koa keto zany ana zany fa izy kokola za fo babana zany ana tsy maintsy manambady vazaha foa ana ao za fa tsy tiako zay vazaha ny anerony zany mbatona vazaha ka gasy ariary vazaha foa tsy maintsy vazaha foa vadina bozoko mosakezana gasy atao zay boa tetombotsika Kandreka kan zao mbo misy mivola zovy gasy tegna pure de mbo misy nena gasy zany anariary ariary mo hitanà zany anako magnano kontokoty ana mianatra amin'ny kahena poli mbo filero ariary zany héros ohatrino ano hoe tipaky tsy ale manambady vazaha ano hoe tipaky mandeha mizany tipaky mbazaha edy zao za fo ia za tsy ampijaly anazy zany hitanà mo misy siran'olo zay fa malazy fo gasy tiako gasy tanoa maloha tanoa zanako hitanà zany misy siran'olo zay hoe lasa anjoby tanoa zany matetika nakasana aloha nandeha ihany ty akory ke tsy tianà ire ira moko nizanony na moko gasy tsy tianà lasany vazaha tiako e lasany vazaha mivadiko anao rô papazagna fogna anao mbo miaragna antobavim-bazaha anao koa fa miaragna antobavim-bazaha za zao vao za miaragna za tsy haiko zay nanambady antobavim-bazaha zay fa ana zay mila manambady vazaha fa zay fo point fantako zay ny foa izy ia tsy anambady vazaha bo nambany tegna lehibe tsy lehibe hoanoa variagna amin'ny fiainana to zapaka karaha fofa tsisy raha regny ino loatra mo saignin'ôtro mandeha eza sigarina izy efa mahatonga saigna tsy mipetraka agnaty loha io raha zany fiainana to fa mahay mahagny so fo misy raha manjary ndraiky nahavitagna zany izy tema tsy ho ihany no nivolagna tanao olo badika tragnonay koa miry marenga ia misy hera anao kitrentsika zany anao hita mokakarah komorien zany anao mokakaka vahiny zany agnino zany hitanao zany kimarenga biky zany tanambady vazaha ia za zany mandiniky hoe anao ataontsika komorien ataontsika karaha vahiny zany ia manjary njary anazy sombotro anato ia pare zany ary anagnatsika zegny expérience ny raha jiaby zany nanagnatsika ary zany hitanany comorien ancien comorien mety zay koa baka le olo mandeha koa gasy ohatry na misy vola ngia mos misy bogosy ngia mandeha koa tsy keny koa rô kofa gasy vazaha zany ary anaty lohanazy ke izalahy zay moa tsy raha olo mivavadily tsy haiko fa io ia atsika andeha amboaty lamba zany koa zany izy aloha tsika mbola agnamboatra anao anao dro za hely edy e
Akory aby Tsara. ia tsara Tsy zay boka koragna io anao zany fa folo maventy an-tanàgna sao mba mahay ohatra hoe efa misy ambora mbo tsaratsara zany mbo tsy le mbo ratsiratsy refa mbo tsaratsara porosiko vahiny anahy tô tsy zay moa fotoagna bizity mitady sambra zany izy tsy haiko le mametimety aminanjy ary zany ke no mbola many karaha tsy mahay teny gasy izy karaha izy iny tsy mahay miteny gasy firy izy ke fa mila jiaby atsala io mbola pepeny mila tragno tsaratsara hony izy tsaratsara ia anahy karaha nito dia nahaketo maloko hitaraha zany hoe zanako zany tonga dia mila manambady vazavako zany io mihitsy io jaja tsala io mbola komolin amboala tsika ary tsara zanako mila manambady vazaha zany araka zay koa izy ke hoe mila mitady viavy zay koa hozy izy ke zay na viavy izy antsala mila viavy tsala o zanako kagny zay karaha gavo masaka mila manambady vazaha zany ary tsirisono raha iny moa izy ohatra vahiny fa metimety amin'ny zanakanao fa tsirisono da so zany dia hialaka raha iny ake manao kogolo aminazy eny teny anaty akeny lo nanjary tsy mba mpanambola anazy fa manolo tsy eny marina atsika gasy marobe re tsisy tena ataony fa zany ary tragno manjary le tragno anazy to zao izy koa zany atonga ake izy ataovy tsy ho mandoro ratsy za regny zany ana miako tapanera foana magneno io mola peta anao karaha ela be izy ko soko nandeha izy take itsara madiny raha ela itana zany zao raha antaniako zany agny niarana tonyanao marenga raha antaniako aminazy zany za mietritry hoe vazaha indosina aminahy regny me konainkonainy peta io mo papa ambaitra io ken abala vela za hitana zany ayo mila vela izy tona io fantoko ne za tahita zaka nandriky io glacé to renkina rerony teny mampiasa miteny gasy ka za marenga Tsy marina, mampianatra marenga peta ken io mila sotona zao fantoko aminareo mandiala alefa io anaty tsy vazaha zany aja io papa anao gasy raha mifaly miala trano fotoana fa tsy amiako zanako zay tona io anao gasy karaha aya ikatramorno mandianareo raro mifaly miala trano anahy araka anao tondra olo tsy vazaha ndosina akato andeha alaka zany vazaha marenga tsy vazaha zany mifoly re miala trano mandiana re peta io malenga peta Fis peta zany vazaha marenga Hehehehe